Асхыс аймаандағы Перевоз аалны Ағбан суғдаң пӧзік дамба арачылапча. Халғанҷы чылларда ол хая тастар урулып, илееде тыдыл парды. Пӧзікке дее ӱс чӧрібіскен. Аның узуны 3 километр азыра, чалбаа 4 метрге сала читпинче. Хакас Республикада 91 гидротехническай пӱдіріг. Оларны сынахтарда тударға ӧнетін кізілер турғызылған. Дамба кӧрігҷілері инженернай арачыланыс устанызынаң чӧптезіг идіп, тоғысты 1 апрельдең пастааннар. Амды олар кӱлӱң сай иртен 7 часта паза иирде 19 часта суғлар хастада пӱдірілген дамбаларны кӧр парыбысчалар. Пу тоғыс 3 ай парар. Дмитрий Ултургашев Таштып пилтірі паза Перевоз ааллар амыранаң хадаанда. Пір кӱнде ол тоғыс хоостыра 20-ҷе километр тобыр саладыр. Машина пары чахсы. Ағбан паза Таштып суғлар хастада табырах чӧр пар килче. Пӱӱл часхы ирте пасталды. Пу кӱнге чарғастарда пус хайыл парған, суғ ортазында ла тудылча. Аның халыны 1 метрҷе халды полар. Пузы идӧк ирте парзар, наверное. И суғ, пілбинчем, хысхызын хар кӧп полбаан. Суғдың ӱмезін чоохтап полбассым, хайди ол килер. Ну, ирте, наверное, пірее 15 числоларға, наверное, килер суғы, Ағбан суғы. 2014 чылда май айының халғанҷызында наңмыр чаап, Ағбан тың улуғ килген. Анда даа Абаза город, Таштып, Асхыс паза Ағбан пилтірі аймахтарында 22 аал суға кірген. Чонға кӧп ӱрек иділген. Маллар хоран. Перевоз паза Таштып пилтірі ааллар суға алтыртарынаң саладаң на ос халғаннар. Дамба пу орында если чондырыбызарҷых суға, то пу Ағбан суғ прай Усть-Таштып аалзар кірерҷік, и Перевоз аал, ну, суға кірерҷіктер. КамАЗтар вовремя килгеннер, чон хайалар урып, пу дамбаны ал халғаннар. Анаң сығара мин пу участокты хайығда мағат тутчам. Дамба кӧрігҷілері суғның оңдайын сағам Ағбанзар телефон пастыра кӱнде ікі хати искірчелер. Суғ улуғ киліпсе, сынахтағны ӱс хати иртір турарға килізер. Пӱӱл республикада ол тоғысха 30 кізі алылған. Иң кӧп, читі кізі, Асхыс аймаанда тоғынча. Алты кізі Таштып чиріндегі дамбалар хадаанда турча. Пу кӱнде город аймахтардағы прай гидротехническай пӱдіріглер хайығдалар.